akanqabe uSney dance on social media ke sana. uSney ke mos uyathanda uba ngumntu live ko-TikTok, sometimes aposte ke nako-Instagram, but sana these days hayi okanye kulo nyaka uzixelele bajonga andizi bantase ndandibona kuthando nesithembu qha. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kuthe kusathe cwaka njalo ke ngoSney bethu nani uba masibone kanye sive ba uSney unomntu omtsha. Hayi bo, uSney besigqibela ingathi uyatshata nje na, saphinda sava kuthiwa hayi ke sana ingathi ilobola has been cancelled, so asayazi bani wakwenzeka ntoni emva koko. And then ke ngoku phaa kuTikTok kukhona umfana ekuthiwa nguKagiso. Na uKagiso ke caba kuthiwa usebenzela production company le yenza uthando nesithembu okanye izingane zesithembu, but ke kwinto yefilm. Naxa ujonga ke ipage yakhe kuTikTok uyabona, so ubona ekunye naye ke uSney sana and bekhozi kuthiwa hayi bo uSney uzibambele ubhobhodlwana olutsha sana. Hey, bakhuza abantu ba hayi bo Sney wasoloko uyareleasa indoda entsha njoba ebesandohletywa ngutatakhe emhleba emangcwabeni kugogo wakhe uba uSney naye uhambe zala uhambe lala esela, so makathathe indawo ugogo Flow. uSney sana ubhizi ufumene umntu omtsha, and ke sana umfana lo nguye obhizi opostayo uSney kuTikTok wakhe. uSney nakabikho nto ipostayo, and iba njalo ke into yabafana bakaSney iba ngabo abathanda umposta kuqala. But ke ngoku sithe xa sithi sithatha ubheka kakuhle, hey man, kutheni ngathi lo mntu kaSney uyingxenye nala community ke nibonayo inama-alphabet amaninzi. Asiyazi ke, but ke abantu batsho kukhona nenye ipic ayifakileyo ingathi ngumfana lo wabhala i-caption engathi ingeyothando. Hey, so abantu bathi hey lo mntu kaSney asimqondi, otherwise ke inobuzotya i-allowance ingathi kanti wayekunye naye ngokutya ube wayecela i-200 kumacele wajike wathi ucela i-500. Niyakhumbula mos umacele kwidate kunye nolwandle, then ke kwafonelwa uSney wacela imali sana. But ke niyabona naba bephuzana apha, so asiyazi ke noba it's for clout okanye ikhonto yenzekayo nyani phakathi kwabo, but bathi abanye abantu hayi man lo mfana ingathi ayingomntu udyola namantombazana, kodwa ke asazi bethuna. Anyways, inkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.